Nawr te, i ddechrau mae angen I fi dynnu llun llusern ar y cardfwrdd. Felly, dwi'n mynd I ddefnyddio'r pin ffelt a'r pren mesur fel hyn. Llinell. Gros fyna. Un arall lan yr ochr fan hyn. Ac un arall ochr draw. A wedyn bwa ar y top. Dyna ni, gwych. Nawr, allwch chi greu unrhyw siap ych chi eisiau, falle fyddwch chi eisiau rhoi pig ar y top. Mae lan I chi. Nawr te, dwi'n mynd I dorri'r siap yma mas nawr. Cofiwch I fod yn ofalus wrth ddefnyddio siswrn, neu gofynnwch am help oedolyn. Dyna ni. Gwych. Reit, mae gyda fi siap y llusern yn fan hyn wrth gwrs, a dwi wedi gwneud siap hirsgwar yn fan hyn. Nawr, dwi'n mynd I dorri'r hirsgwar yma mas I greu ffenest. Wedyn rhoi papur tisw tu fewn fel na, a wedyn fyddwn ni'n gallu gweld y golau drwy'r llusern. Nawr, yn ogystal â'r hirsgwar, dwi yn mynd I dynnu llun hanner cylch ar y top hefyd. Allwn ni roi papur tisw yn fan hyn hefyd. Dyna ni. Llinell yn fyna. Hanner cylch. Nawr, te nesa, wrth gwrs, mae rhaid I fi I dorri'r hirsgwar yma mas. Nawr, y ffordd rwydda I wneud hyn yw I blygu'r cardfwrdd yn ei hanner fel na. A wedyn defnyddio siswrn a torri o amgylch fyna. Dilyn y llinell. Reit, de, bad ni. Fel na. A fel na wrth gwrs. Cofiwch I fod yn ofalus wrth ddefnyddio siswrn. Gofynnwch am help oedolyn os ych chi'n gallu. Dyna ni. Gwych. Yr hirsgwar yn barod. Nawr mae angen I fi wneud yr hanner cylch. A nawr, dwi am lido papur tisw yn y tylle fel bod ni'n gallu gweld y golau drwy'r tylle. Nawr de. Chydig o lid fan hyn. Dyna ni, ar yr ochrau. Gwych. Nawr de. Dwi wedi torri darn o bapur tisw yn barod. A'i lido fel na. Gwych. A'r un peth gyda'r hanner cylch. Torrwch y papur tisw. Fel bod yr un siap a'r twll sydd gyda chi. Dyna ni. A nhw'n sôn, dwi'n meddwl. O, hei! Gwych! Dyna ni! Llusern hyfryd I roi yn y ffenest.